Azul, bonjour, sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Srid, tikli n ṣṣbeḥ. Ad nelḥu, bɣan ad yelḥu yid-neɣ. Nɛeddi akka lkarti-agi, normalement quartier 5 juillet neɣ 20 août, i s-qqaren. Zeddiget lḥala globalement, akka tettwalim. Tettwalim zeddiget lḥala. C'est une bonne chose. Llant kra n ttjur iẓẓan acḥal ayagi tura. Imi ara d-taweḍ lfakya-nsent, tɣelli-d ar lqaɛa. D tizwal, tizwal iṛumyen, akken s-qqaren nekni. Tizwal iṛumyen, umbeɛd tettemsex lqaɛa. Voilà. Yella wanda ẓẓan ttjur d lɛali-tent ɛla kulli ḥal. Dagi, malheureusement, lkarti-agi-nni, llant leḥwayeǧ sont pas bonnes. Ah, dagi-nni, memnuɛ ttefriɣ, meɛna din i d-sersen les poubelles. Contradictoire, neɣ xaṭi? Kini hudden-t-id akk, wi t-id-ihudden. L'objectif, ad nruḥ arma d ajardin-nni Kerrad Racid. Ad nwali wanda yewweḍ. En direct. Ad twalim en direct. Normalement, il y a un travail. Yella leqdic akka i d-yettilin bac ad ssizedgen amkan. Meɛna mazal. Meɛna mazal, mazal. Il y a beaucoup de travail, hein. Il y a beaucoup de travail. Aṭas n leḥwayeǧ i yeǧǧan acḥal n lesnin, rekdent kan, umbeɛd yella-d wayagi. Hata tura, ad nɛeddi akka sya ar ujardin Kerrad Racid. Amek i s-semman lḥaqiqa? Tamezwarut yesɛa abrid yefteḥ. Un chemin de traverse. Hata. Bac ad tɛeddiḍ ar ubrid nniḍen ar d asawen. Hata leḥwayeǧ ixuṣṣen tineggura-agi-nni di temdint n Tizi Uzzu. Llan les chemins de traverse ttwaɣelqen. Soit d privé i ten-iɣelqen. Voilà. Hatan amek yeqqel, il faut savoir belli le gazon akini, wwin-t-id akkenni, hein. Mačči d akka i d-yemɣi. Mais c'est une bonne chose. Lkurba-yakini d lɛali. L'éclairage. Ah, même deg yiḍ. C'est une bonne chose. Ah. Ad yili yiwen uɛessas deg-neɣ. Ttɛassa. Nruḥ nɛeddi ar d asawen, ad neqqim ciṭuḥ, nesteɛfu. Hata tura, atan amek yeqqel. Llan imekwan anda teqqimeḍ. Hata. Bon. Zeddig. Zeddig. Ad neqqim. Uf. D lɛali. Tettwalim. Azul, azul. Tikli n ṣṣbeḥ, semmeḍ lḥal cwiya. Mačči semmeḍ, ibuḥra lḥal. C'est une bonne chose. Tanemmirt, bonjour. Ɛlal. Bonjour a Lpari, ula nekkni d Lpari-nneɣ n dakini, ha? Lilic, bonjour, lɛeslama. Lilic tenna-d telha tasmuḍi n tṣebḥit i tezmert. D ayen igerrzen, bonne continuation. Ttḥadar iman-ik, bon courage, bonne journée. Merci, ula d nekk d ayen i m-ttmenniɣ. Tanemmirt-im. Aql-aɣ nruḥ-d ad neqqim ciṭuḥ dakini. Umbeɛd ad nkemmel. Nkemmel ama d stade polyvalent. Akken wen-t-id-nniɣ uqbel. Stade polyvalent, finalement, yetteftaḥ ɣef 6 n ṣṣbeḥ pour permettre aux sportifs ad ruḥen zik, ad xedmen cwiya footing, umbeɛd sinna ad ruḥen ar lecɣal-nsen. Llan wid ixeddmen akka sport zik, neɣ ad ruḥen ad reyḥen, ma d tameddit ad ruḥen ad xedmen. Mais le sport, ça se pratique le matin, le matin très tôt. Donc, finalement, les autorités, elles ont accédé aux demandes sur Facebook, surtout sur les réseaux, des gens, bac, pour que l'horaire soit revu, niqal l'horaire n'est pas adapté, ɣef 9 dɣa keččini, ama d 12, umbeɛd ad ɣelqen tiwwura i 3, ama d tameddit. Ça ne convient pas. Donc, finalement, hata amek i teqqel. Tura, ɣef 6 n ṣṣbeḥ tzemreḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ sport i stade polyvalent, c'est ouvert, ur tuḥwaǧeḍ ad txedmeḍ lkarṭa, ur tuḥwaǧeḍ. D acu, les terrains de foot i yellan dinna, ils sont clôturés. Les terrains-nni, widak-nni, ils sont réservés. Donc dinna, c'est des écoles de football i ikeččmen ar dinna. Ilaq ad sɛunt un agrément bac ad kecment, ad tturarent dinna à tour de rôle, kul yiwen lweqt-is. Hata amek i tḍerru. Voilà. Ṣbaḥ lxir, lɛeslama-k, ça va? La, labas, lḥemdulillah. Waqila daki txeddmeḍ. Amek, yefteḥ dayen neɣ mazal? Ah, mazal. Mazal kra. Ah, mazal. D acu ara s-txedmem tura? Mazal l'entourage. La clôture. Ah, mazal. Amek ara d-nkeččem? Syin, ɣef acḥal ara tt-llint? Wallah, après, ur nezmir. Nekni spécial kan, Ih, d ṣṣeḥ, ad iɛin Rebbi. Après, ad teqqim d lbaladiya, ça dépend. Ih, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. I kunwi, ça va, vous êtes bien? Taswiɛt-agi, ça va, mais llan lɛibad cwiya. Ih, ttqelaɛen, ttqelaɛen, ssefsaden. Ah, wallah. Llan lɛibad ssefsaden, d ṣṣeḥ. Ulac, ulac, ulac. La, c'est que c'est malheureux. Ad yeqqim, ad yeqqim. Ad yeqqim, ad yekkes. Ad t-yawi ar din, ad t-iḍegger. Ad t-icciw, ad yeqqim, ad icciw, d acu ad t-id-teqqar deg lqaɛ. Ad d-yehdu Rebbi. Yak, ad iǧɛel lxir dayi, wallah. Incallah, ya Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi. Saḥit, merci. Voilà. Slam d hedṛeɣ d yiwen uxeddam dagi yettɛassa. Yuɣal ad yettɛassa akkenni, bien sûr. Yenna-ak ssefsaden. Twalam. Iɛedda-d wergaz lɛali-inna ixeddmen dakini, yettɛassa. Yenna-d déjà llan wid yebdan ssefsaden akkagi di teḥcicin akka yellan, ad tent-id-yeqleɛ deg ufus-is, ad t-id-yawi, ad t-iḍegger. Ha, akka am dakini, muqel, muqel, muqel. Ha, ha, sani yeqqimen daki, yeqleɛ-d ayen leḥcic-inna. Hata, hata, muqel. Muqel, s anwa i t-id-iqelɛen, ad d-iqleɛ dakini. U taḥcict-nni ur s-texdim walu, yeɛni. Ur s-texdim walu, mais akka. Ḥemmlen ad d-qelɛen, ḍeggren, ad sfesden. Llan ifassen n diri i ixeddmen akkagi. Ad d-iruḥ yiwen, ad iwali taḥcict akka, ad s-yini ḥbek, ad tt-id-yekkes. Ad tt-iḍegger, ad tt-yawi ar zdat-inu, ad tt-iḍegger. Hata amek i xeddmen, malheureusement, kra n leɛbad. Ad xedmen-as ayen bac ad yettak-d, bac ad, amek i s-qqaren akken tura, iɛreq-iyi, iɛreq-iyi, tamaziɣt-nni truḥ-iyi, a tawaɣit. Voilà, xedmen-as ttawilat lɛali-ten. Aywa, c'est un jardin lɛali-t. Atan ttheggin ad xedmen la clôture. Ad xedmen la clôture d lɛali, ɛla kulli ḥal xedmen la clôture. Lɛali ad xedmen la clôture. Bac ad tḥadrem, ticki ara teččar akkagi, ilaq ad tt-uqmen. Ilaq ad tt-vidin. Ur ilaq ara ad tt-ǧǧen akkagi. Atan jardin Kerrad Racid. Atan deg-na, atan le CFPA Kerrad Racid dakini. Mbeɛd tella le siège la commune. Mbeɛd dagi la cité, cité 20 août waqila normalement. Voilà, dagi les tours villa. Akka tettwalim. Voilà. Ih, awal-nni iɛerqen d tuswin, ad yessew. Ad yessew, ad yessew leḥcic. Voilà. هذه هي. Bien. Tura nawi abrid stade polyvalent. Ma tebɣam ad teddum yid-neɣ, ad naweḍ arma d dinna. Aql-aɣ d ass n lǧemɛa, 5 yunyu, 5 juin. Aql-aɣ, donc, d ass n lǧemɛa, uqbel lɣaci, ulac lɣaci. I tṣebḥit, ḥaca nekkni i d-yekkren akka zik. Nekkni nettekkar-d am lewḥuc n lɣaba. Voilà. هذه هي. Ma tebɣam ad twalim le trottoir le plus court akk. Le trottoir le plus court. Hada trottoir amecṭuḥ i yellan. Yeɛni, amer bɣan. Mais ad tkellef aṭas, tiyaḍ ad d-rnun lmitra i la cité-akini. Ha. Zemren ad d-rnun lmitra, ad smeɣren trottoir-akini. Mais ça va coûter cher. Eh oui, axaṭer ilaq ad hudden, ad ɛiwden ad bnun lḥiḍ. C'est extraordinaire ɛla kulli ḥal. Voilà. Aṭas n wid i d-iqqaren ḥemmlen ad walin la vidéo-agi n tṣebḥit. Anda nwaɛa nezmer ad d-neṭṭef akka kra n ttṣawer, ad tent-id-neṭṭef avec plaisir. Anda ur nwaɛa ara, ur ilaq ara ad d-neṭṭef kan akka ttṣawer, ad njini leɛbad, neɣ ad njini la société, neɣ les institutions, on respecte tout le monde. On fait ça pour notre plaisir et le plaisir n wid i ɣ-ittabaɛen. Hada le trottoir le plus court. Hada, mlalen-d sin wara iɛeddin, wara yeqqimen. La publicité. Aywa, aywa. Ha. Nnan-as ɣelqen-t-id s wakini. Ha, tura daki yewseɛ. Toujours llant dakini. Voilà. Normalement, ass-akini ad yili lmatch n la JSK contre CRB, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ha. Hada lesfenǧ ɣer lqaɛa. Voilà. Mudu, mudu. Ma stade polyvalent. Ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Yewweḍ-d lbakur, ha? Yewweḍ-d lbakur. Bɣan ad yečč lbakur, yewweḍ-d. Walaɣ ass-akini di ssuq, marché couvert, yeqwa ssardin diɣenni. Espérons kan le prix ad d-iṣubb. Walaɣ wwin-d aṭas, aṭas ikujan ssardin i d-wwin. Le marché yeččur d ssardin ass-akini. Yeččur d ssardin. Ha-t-an tura. Nɛawen ass-akini le match n la JSK contre CRB, le dernier match le championnat. Ass aneggaru n tilɣuɣa. Ass wis 30 n tilɣuɣa. Attan teksut. Carlos. Sawi tt-yettun. Sawi tt-yettun. Voilà. Il y a un très bon travail qui est effectué par les services communaux avec les services concernés de l'État, des pouvoirs publics. Bac akken les trottoirs ur ttaǧǧan ara deg-sen akka, wa ɛeddan ad d-iruḥ zdat n magasin-ines, ad d-isers ikuja, ad d-isers sselɛa-ines, ad yuxem, tura ḥerṣen-ten. C'est une très bonne chose, c'est pour ça ad d-truḥeḍ, ad telḥuḍ avec plaisir akka deg ubrid. Voilà. Aha, sa tura. Abrid-agi yettawi ɣer Polyvalent. Imi tneqsem aṭas i iruḥen. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt i wid i d-iqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ruḥeɣ ad kemmleɣ arma d Polyvalent, ad waliɣ dinna ma zemreɣ ad awen-id-awiɣ kra n ttṣawer d lɛali. Ma ulac, akka. Ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa i s ara fakeɣ. Ad fakeɣ kan s l'annonce-agi yeɛnan surtout la chaîne-nneɣ. Ass-agi ma yebɣa Rebbi, ad d-tili temlilit n la JSK contre CRB, d ass aneggaru n tilɣuɣa, ass wis 30 n tilɣuɣa, donc la dernière journée du championnat de Ligue 1. Donc ad xedmeɣ en direct, ad d-uɣaleɣ avec un direct, iliwet-d yid-neɣ. Uqbel déjà ad d-nawi kra, umbeɛd pendant le match, ad t-id-netbeɛ diɣen. Ur niniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.